Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaluna nuebe di mart, ami ta Ivo Yanes y nos ta pasa mesora pa titularnan di awe. Den Telenoticia awe e anker a perdura, e ta simbolo di speransa y e ta firmesa den un ceremonia a duna honor na famia Brown, rediseño di e anker awe den color di Aruba su bandera, Den kuadro di selebrashon di e kuarenta aña Status Aparte i sinkuenta aña Himno i Bandera. Ademas, 20 famia na Aruba finalmente a risibí e akta ofisial di propiedat durante un seremonia na Fort Zoutman, markando un paso importante den seguridat di vivienda. Tambe komo parti di inisiativa di Let's Rise Together, Let's Thrive Together, Sunrise City Coconut Collective a lansa proyekto nobo Community Herb Garden na Lago Hyde Park. Ademas, Aruba ta konosé vários ganador di e festival Un Kanto pa Aruba su himno i bandera ku kantikanan original yen di amor pa patria, tradishon i kultura. I den internashonal, e Escudo de las Americas ta buska pa koordiná esfuersonan militar i seguridat entre paisnan pa kombatí organisashonnan kriminal transnashonal, spesialmente kartel di droga na Amerika. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe durante e seremonia na entrada di Lago Colony a rindi honor na famia Brown na e símbolo ku señor Charles Browns Junior a inmortalisá serka di e kostanan di Aruba den forma di un anker kolor kòrá. Famia a disidí di konmemorá e okashon spesial di kuarenta aña di Status Aparte i sinkuenta aña di Aruba su himno i bandera, kambiando e kolor kòrá E anker pa e kolornan di Aruba su bandera. Pa e aña aki e anker tabata un íkono riba hopi potrètnan ku a bai rònt mundu i ku kolor nobo lo sigui ta un atrakshon mas popular pa hopi aña mas entre nos bishitantenan. Awe para aki na Anker hunto ku e komunidat di San Nicolas hunto ku famia Brown Ta selebrá e hecho ku e anker tambe tin kuarenta aña para akinan, meskos ku Staats Aparte. Simbolikamente ta duna tambe forsa na e sintimientonan ku ta biba den nos komunidat di perdurá, di speransa. Anker ta un simbolo di speransa i e anker pará aki ta un firmesa. Den e himno di Methodist Church nan ta papia di e anker ku ta steadfast. Den e Saviors Foundation ku ta e punto ku e anker ta vinkulá hopi tambe ku kreensia i fe. I p'esei awe simbolisando e selebrashon di Staats Aparte 40 aña. E esfuerso a wòrdu hasí pa renobá e anker, fèrf e, pone den kolor di nos bandera i ku palabranan di gratitut na e fundashon di Charlie Brown ku a tuma e inisiativa aki ya hopi aña pasá i ku ta un di e baluartenan grandi di turismo na Aruba, un sitio kaminda tur hende ku yega Aruba no por keda sin bai pa e bishita ku bo a hasi na Aruba por wòrdu marká tambe ku un memoria hopi bunita mes. Ke men awe kontento di para akinan, kontento tambe di por duna rekonosimento na e di tres generashon di famia Charlie Brown i nan tin edifiká akinan un símbolo ku lo ta ei ku nos pa semper. I djabièrnè seis di mart 20 famia mas finalmente ta doño di nan propio kas durante un seremonia spesial na Fort Zoutman den presensia di Minister di Vivienda, señor René Herdé, Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman, i tambe den presensia di notaris kantor komo tambe diferente instansianan gubernamental. E famianan aki a risibí nan akta ofisial di nan propiedat. Prome Minister ta indiká ku e entrega di e propiedat aki ta representá un paso importante pa kumpli ku famianan ku pa aña a warda pa bira propietario legal di nan vivienda. Ku esaki, 20 famia mas na Aruba a logra e seguridat di por bisa nan ta doño di nan propio kas. Awe mi kier a para keto un rato na e ta awe ta un dia di alegria. Dus FCCA por fin awe por entrega e yabi berdadero na nos clientenan cu a warda asina hopi pa nan traspaso di nan hipoteca. Dus bij deze caba mi kier duna boso un pabien grandi. Kon bo ekspresá kon bon e ta sinti ora bo tin bo kas? No tin nada mas bunito. I foral ora bo wak kuantu hende ta den nesesidat pa kas. E siman aki mi ta tin un promé oportunidat pa splika kiko tur nos ta hasi komo gobièrnu i nos ta bai hasi pa hende yega na nan kas. I moda ku nos ta hasié ta di un forma realístiko, habrí, sinsero. No krea speransanan falsu. I boso awe ta prueba di ora bo hasi esfuerso, ora bosonan hasi e sakrifisio ku bosonan a hasi pa hopi aña, e realidat ta ku boso ta bira doño di boso kas. E ta duna esnan ku ta wardando i ta hopi hende tin ta warda speransa ku nan dia tambe ta yega ku akinan òf unda ku ta nos por sinta ku notario Yarzagaray òf un di su koleganan pa firma e dokumento final pa ta doño di boso kas. Mi ke felisitá bosonan p'esei, pa boso persistensia, pa boso sakrifisio di hopi aña i pa kere den e soño di tin boso propio kas. Pabien. I p'esei mi ke gradisí mi amigo i lider di partido i lider di gobièrnu Mike Eman pa den tur okupashon i komo un di e promé desishonnan ora el a bira minister a bisa ban perkurá pa tur hendenan ku ta wardando pa nan kas, ban perkurá pa nan hay'é awor aki. Mike, danki pa inspirashon i e guia i perkurá pa nos yega n'e e punto aki. Kolega Herdey, danki tambe pa e palabranan bunitanan. Awe ku nos ta akinanan, nos ta den e luna di mart i e luna aki tin un signifikashon speshal pa nos pais. E aña aki aun mas speshal. Nos ta selebrá 40 aña di nos Staats Aparte i 50 aña di nos himno i bandera. I ora ku nos mira i analisá E lucha grandi ku a wòrdu hibá pa Aruba un dia por ta outónomo, e lucha aki a wòrdu hibá ku e pensamentu ku ora Aruba tin mas derecho pa e mes determiná su prioridatnan, temanan esensial pa perkurá pa su siudadanía, manera ta un dak ariba bo kabes, no tabata temanan ku Aruba tabatin derecho pa disidí riba nan. Men awe ku nos ta selebrá e momento aki ku nos por hasié posibel ku nos konsiudadanonan ku a kumpli, ku a paga pa haña nan dak riba nan kabes. Nos ta biba tambe ku rekuerdo di un tempu ku hopi di e desishonnan aki no tabata desishonnan ku nos por a tuma. Kual gobièrnu ta hasi awe no ta algu ku gobièrnu tin simplemente espasio pa keda sin hasi. Lokual FCCA ta hasi, lokual dip ta hasi, lokual Kadaster a hasi, ta un kumplimentu ku e responsabilidat ku nos tin ku nos komunidat. P'esei mi kier a gradisí awe tambe FCCA, kier a gradisí dip, kier a gradisí Kadaster, mi kier a gradisí Minister Herdé, e Notariskantoor, tur esnan ku a koperá i bosonan mi kier a gradisí p'e pasenshi, pasobra bosonan tabatin e derecho Hopi mas trempan kaba pa a firma e papelnan di awe, pero boso a warda i awe nos por kumpli ku bosonan segun ku esnan ku a bai promé ku nos tabata kier tambe pa nos kumpli. Perkurá pa nos hendenan di un forma debido, di un forma husto i awe nos por pone un punto mas ariba e soñonan aki ku nos antepasadonan tabatin na momento ku nan a pensa ku Aruba un dia mester ta un pais ariba su mes dentro di Reino Hulandes pa nos tin e kuadranan pa por kumpli ku nos konsiudadanonan. I den kuadro di selebrashon di kuarenta aña di Status Aparte i sinkuenta aña di Aruba su himno i bandera, awe ofisialmente ta kuminsá e konteo pa Aruba selebrá e fecha aki en grande. En konekshon ku esaki, kolega Angie Dirks huntu ku nos kamarógrafo Jeremy Vrolijk Ta bibu i direkto for di Bestuurskantoor pa asina trese pa nos televidentenan un bista kon Gobierno di Aruba ta preparando pa selebrá huntu ku e pueblo e fecha konmemorativo aki. Angie, bonochi, adelante. Bibu i direkto den e parkeerplaats di Bestuurskantoor en konekshon ku e selebrashon di kuarenta aña di Status Apartes komo tambe 50 aña di nos himno y bandera. Manera boso por mira den presencia di Prome Minister y tambe nos Young and Professional Meneer Steude, na unda cu lo bay inicia e conteo oficial, faltando un par di dia mas pa asina nos yega 18 di maart y tambe en grande hunto cu e comunidad di Aruba celebra 18 di maart. Y asina nos por mira ya caba, nos bay cuminsa cu e conteo. Nuebe, ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos, uno, sero. Cu henter mi alma, cu henter mi bida ta si. Y hunto cu mi mi tin Prome Minister di Aruba señor Mike Eman un feliz anochi. Awe nos a inicia y a caba e conteo oficial pa loke cu ta e celebracion di dia 18 mart. Sí, Angie, ta un momento di hopi emocion, pasobra cada dia cu nos yega mas cerca, nos ta sinti e calor di e celebracion. E aña aki e ta bai tin un contexto hopi grandi, nos ta bai tin cuarenta aña di Staats Aparte, pero cincuenta aña di nos himno y bandera y nos ta bai tin Rey tambe di bishita na Aruba y un cantidad di dignitarionan, gobernadornan y minister presidentnan di e otro paisnan den Reino cu tambe lo ta aki hunto cu nos y pa nos Esaki ta e momento di duna tambe gratitud na esnan cu a bay prome cu nos, esnan cu a carga e lucha aki durante generacionnan. Y na mesun momento tambe gratitud na e pueblo cu a responde y a carga e lidernan ey, pasobra lidernan sin un sosten di pueblo no tin e eficiencia, no tin e forsa pa haci locual a wordo logra. Y na mesun momento nos ta celebra tambe e 40 añanan despues di Staats Aparte, pasobra ainda nos ta wak tin bes den 40 aña di Staats Aparte e cosnan cu ainda falta, pero tin hopi cos tambe cu esnan cu a goberna di tur partido e ultimo 40 añanan a logra pa pais Aruba. Aruba ta un di e paisnan mas desaroya den Caribe. No tin un pais den Caribe of den Latino America cu tin un AZV por ehempel of acceso na enseñansa manera cu nos tin practicamente gratis. Nos sistema social di entre otro manera nos sistema di pensioen cu nos tin y ultimamente nos a aumente tambe ta haci cu Aruba tin hopi pero hopi di ta agradecido na con hunto nos a construi e pais aki y dia 18 di maart nos por celebra esaki y importante den esaki ta cu nos por tene hopi cerca di e resultado di tanto aña di lucha pa un posicion autonomo, pa semper corda e motibo. E motibo pa yega na un status special ta bay acopla cu e deseo grandi tambe pa ora tin e podernan politico pa nos por realisa un pais caminda cu e prosperidad ta yega cerca un y tur. Y esey ta un di e metanan grandi tambe di e gobernacion actual, ta pa nos percura pa nos tin crecemento di turismo, nos tin crecemento di nos economia, pero e mester yega tambe cerca tur nos ciudadano. P'esey aumento di pensioen, aumento di bijstand, p'esey tambe tur locual nos ta haciendo den momentonan aki pa haci cu tin un seguro tambe di pensioen di nos hendenan cu ta uno general cu ta bay wordo mihor administra na e momentonan aki. Tin hopi punto pa nos ta contento cu hopi gradicimento na tur cu a carga e pais aki y sigur na nos Señor cu a guia cu hopi hopi stimacion un isla cu tabata sufri di secura, un isla cu tabata sufri contratiemponan di cierre di refineria, pero cada bes a supera y esey ta haci Aruba un pais hopi grandi y nos ta hopi orguyoso. Nos ta lanta nos bandera cu un sentido grandi di orguyo y siguramente tambe cu un toke emocional personal. Mi tin hopi generacion di famianan cu a cana na bisa na frente di e lucha aki. Cuminsa cu e tatarabuelo Cornes de Mana cual a dedica e waf aki mas di 70 aña pasa pasobra esey tabata su empeño pa crea desaroyo pa Aruba. Despues sigui pa Henny Eman, siga pa Shon A, despues e prome prome minister di Aruba Henny Eman a cual nos a dedica e boulevard aki tambe, Betico Croes, Juancho Rosquin, figuranan prominente, figuranan cu cada un den su tempo a haci e deferencia pa e pais aki y awe cu nos ta para akinan tur ta den nos memoria, tur ta den nos curason cu hopi aprecio y cu hopi gratitud. Prome Minister su invitacion na comunidad di Aruba pa asina por celebra en grande dianan biniendo pasobra ta un dia di programa, ta simannan di programa en conexion cu 18 di maart di celebracion. Un cantidad di celebracion nos ta bay tin djawo te cu dia 18, e ta bay ta logicamente dianan cu nos tin atencion ariba arte, atencion ariba musica, atencion ariba folklor, atencion ariba nos cultura y atencion tambe ariba con nos a yega aki na nan. Bou di dirigencia di Marco a organisa diferente podcast caminda a profundisa e temanan di 18 di maart for di hopi hopi angulo. For di angulonan di antaño, esnan cu a corda, esnan cu por a conta algo, te cu esnan mas hoben cu por a duna nan opinion tambe con nan wak e Aruba pa futuro, con nos ta bay sigui duna contenido na e Aruba. En particular nos kier a invita e pueblo pa sigui e programanan aki. Diferente di nan ta programanan caminda cu nos ta reconoce un momento nacional. Dia 16 di maart ariba Monumento 18 di maart caminda nos tin 2147 nomber di esnan cu den prome ora a firma pa e peticion pa Staats Aparte ora entrega na aña 48 ariba 18 di maart. ku e moshon a pasa. Pa e motibu ei defuntu Betico Croes a eskohé e fecha di diesocho di mart pa inougurá nos himno i bandera, pa duna rekonosimentu na e moshon ku e tempu ei liderá pa Shon A. Eman i Henny Eman. Ke men, ora ku bo wak e liñanan ku ta kore den e lucha aki, bo por kita tur diferensia polítiko, pasobra un a sigui riba e otro i asta un a duna rekonosimentu na e otro, entre otro pa e eskohensia di e fecha di diesocho di mart ku ta un rekonosimentu na e momento históriko aki. E kandela na e monumento diesocho di mart ta bai sende bek tambe dia dieseis. Dia diesshete e selebrashon grandi na San Nicolas ku ta e dia ku henter Aruba ta bini hunto pa nos den tononan di amor, tononan patriótiko di nos isla rekordá tambe e tononan ku a karga e sentido di nashonalismo di Aruba. Ora bo tende un pida kanshon di Padu, hopi bes nos ta pensa ku esaki ta kai den e kuadra di kultura, e kuadra di entertainment, pero e músikanan aki, e kanshonnan aki, e letranan aki, e melodianan aki a guia i karga e pueblo tambe ku e emoshon i e patriotismo ku a hasi ku Aruba a logra loke a logra. I diesocho di mart aki nan a mes henter e kaya aki riba Henny Eman Boulevard lo ta dediká na un selebrashon sumamente grandi den presensia di Rei i esei ta un invitashon na henter e pueblo pa partisipá. I nos ta mira Marco ta aki pa duna e detayesnan. Pa nos ta importante tambe awe Marco hunto ku un hoben profeshonal, bosan tur ta e hobennan profeshonal ku ta Koe e bandera pa sigui ke lucha i koe e antorcha tambe pa sende kandela i awe huntu ku Franklin Suite tabata un plaser pa a invita e hoben aki pa partisipa pasobra e mensahe mester ta tambe nos a selebrá ku hopi respet i ku hopi apresio e pasado pero na e mesun momento tambe nos tin ku inkulká, inspirá e generashon ku tin ku karg'é mas leu. I esei sigur sigur ta parti di nos responsabilidat tambe i p'esei nos ta kombiná e selebrashon aki ku reflekshon ariba di unda nos ta bin, pero tambe reflekshon di unda nos tin ku bai. Marco? Esei ta hopi importante, Minister Presidente. No, e. Masha masha danki, Prome Minister. Danki, danki, danki. Marco, nos ta bai kombersá un ratu ku hefe di prensa pa loke ku ta trata e gabinete avp Futuro ku ta bai splika detayadamente un biaha mas loke ku ta e programashon Ku ta kuminsá i a kaba a kuminsá seis di mart e nan ku un tremendo festival un kanto na nos himno i bandera, pero tin mas ta bai tin feria di patriótiko i tambe ta bai tin e poeta di patria. Korektamente asina mes, djaranson awo, shetor nos ta wara henter Aruba pa ta presente na Carnival Village unda nos ta bai tin un amplio repertorio di no solamente lokual ta bandanan, agrupashonnan musikal lokal, pero tambe deklamashon di poema, ta bai tin un feria kompleto den Carnival Village, shetor te ku djes ora di anochi. Djaranson awo dia djesun, djesdos i djestres, djes djaweps, djabièrnè tambe, bo por pasa na Carnival Village, asina aki bo haña un taste di loke tabata e fin di siman aki. Pasobra e fin di siman aki tabata tin un hopi kanto, hopi músika, hopi di lokual ta e patriotismo di ta Rubiano a resoná den e kayanan di San Nicolas. I esaki nos lo repití un biaha mas djaranson awo, djaweps i djabièrnè i nos ta bai ampli'é ku diferente bandanan. Mañan mainta nos ta bai anunsiá e bandanan ku ta bai ta presente, e agrupashonnan. E ta bai un tiki di folklor, un tiki di karnaval. Mi ta kere nos no por saka E ambiente di carnaval tampoco for di nos cayanan di San Nicolas e ta keda resona y esai lo reviva un bia mas e locual ta e tres dianan aki. Feria Patriotico ta e tres dianan aki, despues na Nicolas Store djasabra, manera mi a menciona, nos tin Poeta di Patria cu pa añasnan caba Directie Cultuur Aruba, DCA, ta bezig cu locual ta e organisacion di esaki hunto cu Fundacion Corrector di lo Papiamento, como tambe nos ta bay tin, m'a comprende caba bintidos inscripcion, bintidos. Poema ku ta e wòrdu reklamá e dia aki ta sigur hopi importante pa un i tur ku ta sinti nan mes yamá ta presente na Nicolas Store. Esei ta kuminsá den kare di shetor tambe en adelante i tambe despues di esei dia sin laga afó nos ta bai tin e sendementu di e flam mes di e monumento tene e flam ei bibu manera mi a menshoná un rato pasá no e flam ei di nos status aparte e flam ei di lokual ta nos himno di bandera tin ku keda den nos futuro generashon i esei ta pues tambe Dia dieseis awor nos ta bai ta sintiendo e flam un biaha mas. Awe e trabounan a kuminsá, ma bon, parti di lokual ta instalashon di e parti di e tanki gas, komo tambe restaurashon di e nòmbernan ku tin riba e monumento dieseis di mart tambe a kuminsá. Dus e monumento diesocho di mart, pordon. Esei ta dia dieseis di mart, sinkor i mei di e tardi nos wòrdu tur hende na e monumento diesocho di mart. I manera minister a menshoná. e Plaza Cultural. Naturalmente nos tambe tin un evento di manifestacion cultural na Carnival Village, cuminsando tambe for di Shetor. Y manera nos presidente Rey Willem Alexander ta bin celebra nos 40 aña Status Aparte, 50 aña Himno y Bandera aki mes na Bestuurskantoor. Un y tur ta welcome, no? Bin cu boso t-shirt di Aruba, t-shirt oranje, bin cu boso dashi di Aruba, bin cu boso lanyard, boso pechi, bin ricibi Rey, Su Majestad Rey Willem Alexander dilanti di Bestuurskantoor. Ocho di mainta nos ta warda boso un y tur kinan, muchanan, publico presente. Te cora añanan anterior hendenan ta warda di trempan. Ta importante pa yega trempan pa asina aki tambe bo haña un bon oportunidad pa haña un plekje dilanti pa asina aki tambe bo por mira Rey. Dus un bia mas ta kere ku boso por sigui completamente e transmision aki tambe a traves di Telearuba, nos planta nacional ku tambe ta bai ta presente. Dus un bia mas e ta keda un y tur yega aki na Bestuurskantoor, wak e programa riba diesocho mart dot com, uno ocho M A A R T dot com, e nan bo por mira. Tur e programa, tur e actividadesnan, un poco di locual ta nos historia di Status Aparte, un poco di himno di bandera, e protocol di bandera tambe, hopi hende ta puntra over con ta his'e, mester pone luz, tur esaki ta importante, como tambe nos tin diferente mas informacion, video, e podcast como esaki a menciona, toevallig un rato pasa nos a graba, dus tin hopi informacion cu ta wordo suministra na nos comunidad, dus un bia mas mi ta invitao pa subi riba e website y mi ta kere cu un y tur corda no, hisa bo bandera. Masha masha danki Marco. Danki. Asina ta, tambe nos a finalisa loke ta transmision di e oficialmente a sende y boso por a mira sigur cu si a haci e conteo falta solamente nuebe dia mas pa asina nos por yega na diesocho di mart. Ami ta Angie Dirks hunto cu mi camarografo Jeremy Vrolijk nos ta pasa bek pa studio. Masha danki, Angie. Ora nos bolbe, Minister di Husticia, Integracion, Transporte Publico y Energia atende na e Personeelsdag di Departamento di Recurso Humano. Tambe Sunrise City Coconut Collective a lansa nan proyecto nobo Community Herb Garden. Nos ta bek aki rato cu mas noticia. Trahando hunto nos a logra un progreso grandi pa nos pais, un progreso grandi pa un miho bida pa nos hendenan. Ten un yega den gobierno na 89, gobierno tin 800 losse arbeiders. E pobo hendenan aki, e wersa, nan no tin niun derecho, nan por bai ambtenaarrechter, bo ta kita nan, nan por bai un kaminda. Mi tata escoge semper pa nos bai un openbare school y no un bijzondere school. Y hopi importante pasobra un openbare school bo ta topa henter Aruba. Desde chikito nunca mi tabata tin aspiracion di ta den politica. Mi a lanta si den un famia hopi politico y eigenlijk mi no tabata interesa den politica. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servisio. Ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèl. Ban online, fásil mes. Mi ta paga mi kuenta, fásil mes. Setar. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended, they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Den fin di siman den marco di Dia Internacional di Hende Muhé, Ministerio di Salubridad, Asunto Social, Cuido di Adulto Mayor y Maneho di Adiccion, Mervin Wyatt-Ras a organisa e conferencia Women in Transformation cu e tema Grow, Heal, Lead. E evento a reuni profesionalnan, expertonan y lidernan di comunidad pa stimula dialogo riba crecemento personal, sanacion y liderazgo entre hende muhé. Ta tur hende muhé ariba dia ocho di mart ku ta dia internashonal di hende muhé i awe bèrdat den e konferensia ku ta dediká na kresementu i bo ta bisa fortifiká bo mes i tambe na liderá ta di importansia ku nos a enfatisá ku hende muhé ta den kresementu i tambe e tin ku sana i e pa por liderá e diskursonan tabata di nivel di kalidat. Señora Eugene Clemencia tabata un hit ku hopi persona identifiká nan mes kuné i e ta importante ku den e proseso ku bo ta krese e ta importante pa laga kosnan atras, saka lo si bo tin un trauma pa bo por sana di esaki i pa e ora bo por tuma e paso tambe pa liderá. Liderá no ke men solamente ta un lider òf ta un hefe di un departamento òf algu asina e semehante. Liderá nifiká ku bo ta tuma pasonan i stipulá bo bida tambe. I esei lokual ku nos a enfoká riba dje, enfatisá tambe, i mirando ku mi ta minister tambe enkargá ku asuntunan sosial pero tambe ku salubridat i tambe e kuido di nos adulto mayor, el a pas hopi den otro kaminda ku den tur e fasenan di bida. Bo tin un proseso di kresementu i tambe ku bo ta tuma lokual ku ingredientenan ku bo ta haya den bida pa asina bo por hasi bo bida mas largu i un bida tambe mas positivo, plasentero pa na momento ku bo yega na e edat en bèrdat ku bo ta mas grandi bo a logra hopi den bida. Ke men un inspirashon hopi grandi di tur e damanan ku a hasi nan presentashon awe i tambe gradisiendo tur esnan ku a duna nos e sosten den e proseso aki. Resientemente Minister di Hustisia, Integrashon, Transporte Públiko i Energia, Arthur Dowers a atendé na e Personeelsdag di Departamento di Rekurso Humano. E Personeelsdag di DRH no ta solamente un momento di reunion, pero un oportunidat stratégiko unda ekipo ku ta karga rekurso humano di henter e aparato gubernamental Ta reuní pa evaluá, analisá i aktualisá tur data relashoná ku empleadonan públiko. Durante konferensia di prensa Tammy Richardson di grupo Sunrise City Coconut Collective a lansa nan proyekto nobo Community Herb Garden na Lago Heights Park, Let's Rise Together, Let's Thrive Together. Bou di e programa Ban Biba Bario di Sede Aruba, ademas a informa cu lo tin dos workshop disponibel. We have our project today um, Let's Rise Together, Let's Strive Together, which is a project from under the program Bank Biba Barrio from Sede Aruba. Our Let's Rise Together, Thrive Together um, program project actually uh, has been very active. We've been busy with a community cleanup with for the whole of San Nicolas. We did that in December. We also had workshops on sustainability. We had workshops on taxes. We had workshops for um, uh, financial education, uh, youth entrepreneurship program. So we've been busy. Tras di e herb garden esta pa cuminsa, pa cuminsa un herb garden. E intencion enanan ta pa envolvi e comunidad, anto e comunidad ta bin cu su meun ideanan. Anto su ideanan fuera di e herb garden cu ta den plantenbak raised beds, nan por bin cu tin areanan cu nan por tin y deseorea cu bijvoorbeeld pone un mata di lamunchi of un mata di soursaka. Pero nos tin ku pensa riba sustainability, ku ok, e matanan aki mester awa ke koni, kon nos ta hasi tur esei. Entonces e ideanan mester bin tambe fe e komunidat, nos tin tambe tin ideanan, pero pa e keda biba i wòrdu mantené, esei ta algu ku nos mester kuminsá ta konsiente ku ey, nos mester empoderá nos mes i tambe wanta nos mes responsabel kon nos ta hasi algu sostenibel i pa manteneshon. Dus E ideanan prome instancia ta e herb garden, pero ora nos ta cuminsa traha cu e proyecto, prome cu djesun di april, nos ta reveal, e idea ta pa comunidad mes trece nan ideanan y asina nos ta desaroya pa empower the community. Start next week next week with the project and in the afternoons. One of the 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 projects what we're gonna do is workshops and which will consist of two workshops, creating the planters. The second workshop will be um, soil to success. Um, everything we've, we're gonna reuse, which is uh, organic material. As you can see, there will be a major cleanup here to take place to, in order to uh, create a herb garden. All of that material will be taught in the workshop to uh, create soil, the compost, and from there we will provide that for our um, planters that we also will create. So everything that is being done in the workshop is actually hands-on, put back right into the community garden. Ok. Um, e herb garden aki, nos a echt kies tambe um, cierto herbs nan ku por bai om ku e weer, mirando ku e ta vol op um, um, sunlight, pero nos tin tambe um, parti nan ku tin schaduw, dus mester pensa bon, anto esei ta parti tambe pa comunidad um, siña Kon bai om. Dus nos tin sierto herbs nan ku ta bai hopi bon ku e solo fuerte ku menos awa. Esei ta hasi ele ku e su su prolongashon i biba den e e environment aki ta miho. Dus e kuido ta un tiki menos, pero bo tin herbs nan tambe ku ta hopi delikado i nan mester mas kuido ke kone. Anto nos huntu ku komunidat nos ta figure out kon nos bai set esaki op pero tambe ku e awa i enzovoorts. Dus esei ta e parti di e herb garden ta. Fe comunidad y fe nos knowledge hunto nos a crea algo bunita. Mas aki rato televidente nos tin un recap di e festival Un Canto pa Aruba su himno y bandera. Keda cu nos, nos tin mas noticia aki rato. Mi tata escoge semper pa nos bay un openbare school y no un bijzondere school. Y hopi importante pasobra un openbare school bo ta topa henter Aruba. Mi tabata bay school cu cu ne den auto, hiba tur mi rumannan y e tabata laga mi den auto cu ne haci tur su cosnan di mainta. Ten un yega den gobierno na 89, gobierno tin 800 losse arbeiders. E pobo hendenan aki, e wersa, nan no tin niun derecho, nan por bay ambtenaarrechten, bo ta kita nan. Nan por bai un kaminda. M'a disidí na aña nobenta huntu ku e sindikatonan i nos hasi tur e hendenan ki ámtenar, nan por bai ámtenarenrecht, nan por bira miembro di fondo di penshun i ku nan ta haya un seguridat. Desde chikito nunca mi tabata tin aspiracion di ta den politica. M'a lanta si den un famia hopi politico y eigenlijk mi no tabata interesa den politica. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Durante e fin di siman tras di lomba diferente generacion di cantantenan a subi riba e scenario durante e festival di Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera na Aruba Carnival Village, un celebracion musical dedica na nos identidad nacional y amor pa patria. E evento a cuminsa djabièrnè anochi cu participacion di infantil y hubenil. Siguientemente e resultado di kada kategoria ku a partisipá djabièrnè anochi. Categoria 4 pa 6. Ganador cu un punto total di 3075 punto. Areglista, Zulaika Geerman, Grupo Rejoice. Compositor, Zulaika Geerman. Cancion, Isla Bunita, Isla Stima. Participante, Marie Elise Faro. Musica maestro! Masha masha pabien! Mi kier baila un dushi wals, un tumba y un danza, toca wiri of un cuarta, ay ki dushi ta mi polka. Categoria shete pa nuebe. Nos ta bay toca e cantica algun seconda tambe, pero awor si nos ta cla, nos ta cla? Ban p'e. Nos ta ready. Cu un total di 3155 punto. Areglista. Zulaika Geerman, Grupo Rejoice, Compositor, Zulaika Geerman, Cancion, Sopi Cultural, Participante, Elias Kamperveen. Eso! Un biaha mas bo trei. Tikitin tikitin, tikitin tikitin, tikitin tikitin, Aruba bo ta kla. Tikitin tikitin, tikitin tikitin, tikitin tikitin, e fiesta a kuminsá. Ma bai kanti mi omachi pa mi presta un weya. Dai traha un dushi suavi suavi kultural. Mi dai kria hopi amor i tambe hopi union. Ai suavi ta hole bon, ai suavi ta mufia bon. Hopi bon! Categoria dies pa 12 aña, cu un total di 3235 punto. Areglista, Zulaika Geerman, Grupo Rejoice, Compositor, Afranina Henriquez y Zulaika Geerman. Cancion, Aruba, Bon Tera, Participante, Elisei Beslip. Va bien. Nos ta bay bia cu su cancion. tur mainta Cu e solo den mi cara Viento fresco di Aruba Ta canta den mi orea Mi pianan riba tera Firme y bon ancra Pa cana riba suela Mi futuro ta sigura. Tera pa cana, tera pa bria, tera pa prospera tur dia, tera cu mi ta lanta y canta pa bendicion di ariba. Categoria, 13 pa 17 aña. Ganador of ganadora absoluto. Absoluto. Cu un total punto di 3420. Areglista. Jeidrek Cruz, compositor, Stephanie Quant y Jeidrek Cruz, cancion, Esey ta Aruba, participante, Stephanie Quant. Masha masha pabien Stephanie y nos ta bay cu su cancion. Manera tur suela bou di solo bo a haya momento cu bida a tuma un bida di bo. Olanan bruto cu por kibra baranca contra nan ba para firme. Bo a hasi tur posibel pa proteá tur ku a sido nan kas, pa kuida nan manera un mama ta kuida su yunan. Manera tur suela bou di shelu, abo tambe mester a sacrifica pa hendenan biba trankil. Abo a entrega un bida di bo. I djasabra tabata e turno di e kategoria adulto pa honra nos bandera i kultura den un ambiente di orguyo i emoshon. E presentashonnan di tur e partisipantenan a haña hopi apresiashon di públiko ku a bai apoyá aktividat kultural aki na Aruba Carnival Village. Siguientemente e ganador di kategoria típiko di antaño i tambe ganador apsoluto di festival Un Kanto pa Aruba su himno i bandera. Ganador absoluto cu un total di 3450 punto. Cancion ta componi pa John Freddy Montoya, aregla pa Danny Loopsdorp. El a wòrdu kompañá pa Di Nova. Nos ta loke tin. Esei ta título di kanshon. Su nòmber pa promé bia riba stage ta hiba e título máksimo, Alexa Cruz. Tur historia y siñansa cu den mente tin grabá, e tatuahe den nos cuero di e rais solo tropical. Nos ta yama John Freddy tambe sigur riba escenario. John Freddy, ricibi bo premio absoluto. Nos alimento, nos te pan spiritual, tur fruta di cunucu y hardin di libertad, tur paisahe fascinante, naturaleza encanta, e fragancia di tur flor mas perfuma. Nos te sanger den tur vena coriendo cu sinceridad, nos cultura fascinante y e folklor di nos lugar, nos te idioma papiamento den nos boca resalta, tur beyesa y rikesa expresa. Nos te forsa di nos ser tur brillo y luz particular, e refleho den tur wowo di simplesa y humildad, esplendor di e far y luz y cielo di tranquilidad. Ganador absoluto, Tipico di Antaño. Cu un total di 3225 punto. Ate aki, ganador! Típico di Antaño. Canción areglá pa Federico Martes. Komponí pa John Freddy Montoya. El a wòrdu akompañá pa Grupo Stimami. Título di su kanshon, Nos Tradishon. Ban risibí nan ku un fuerte aplauso, ganador absoluto, Típico di Antaño, Raquel Lomba i Rocco Graivanger. Ta brinda nos calor. Nos no ta dunando nos cultura su balor. Nos tradicion ta unico, rico y autentico, magico y fantastico, no tin comparacion. Nos tradicion ta tipico, Rico y enérgico, poético y romántico, batiendo den nos curazón, nos tradicion ta hopi cos, pacífico y sagrado, magnífico y dinámico, cu tin mester di nos. Aruba, cu bo 50 aña di himno y bandera y 40 aña di status aparte. Laga nos sigui tene nos cultura, nos tradicion na halto y ban sigui pas'é pa e siguiente generacion. Masha pabien na tur cantante y tur esunnan cu a gana den e festivalnan aki. Y aki rato den internacional te cawor shete militar mericano a perde nan bida den e guera entre Merca, Israel y Iran. Tur esaki y mas na caminda. Konta, bo mama wou a haña su kas. Despues di hopi tempu e ta bibi nan. Konta mi tiki di ki tempu. Mi mama tin over di diesinco aña ta bibando den su kas. Anto e ku mi tata a Construye, nan a paga p'e te cu na final nan a cabi paga nan cas. M'a bini na diesnuebe noventa i sinku, dia seis di juli m'a drenta mi cas pa prome biaha. Ora nos a drenta e cas, eigenlijk e no ta tin ni curá, e no ta tin caminda, ta tur cosa ta di tera. Despues di transcurso di añanan, caminda a bini, despues curá a bini. Mi ta hopi orguyoso di nan pasobra m'a mira con nan echt traha hopi duro pa yega na e logro aki y Mi tata fayesé un par di aña pasá, dus pa mi mama e ta algu hopi speshal ku e por tin e yabi di algu ku nan dos a konstruí huntu. Dor di dje m'a yega na mi kas. Hopi memoria na e kas. Exactly. Den e trinta aña ei, ora nos a kasa, el a kumpra e kas. So e ke menta bai laga mi sin un dak riba mi kabes. I eu ofishalmente nan ta ègt bai haña e yabi. Klaro ku mi ta sinti orguyo, m'a wara hopi tempu promé ku e kas mi por haña un papel di mi man. Ami lo bisa danki na Gabinete Eman pasobra nos a wara basta tempo, hopi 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 tempo si. Danki na nan. Mi ta desea nan hopi exito y sigui cu exito pa otro ciudadanonan tambe di RCA pa logra nan cas tambe. E no a djis promete mi tata cu e nan lo haña nan yabi di nan cas, sino awoki el a haci esey un posibilidad. Dus mi ta hopi contento y mi ta hopi orguyoso y mi ta agradecido tambe cu mi mayornan por tin nan cas. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Luna di mart ta luna di awa. Botito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa kon pa paga via pay.aw i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Y den nos segmento internacional durante e cumbre Escudo de las Américas, presidente Donald Trump a anuncia un alianza regional militar pa asina yuda combati cartelnan di narcotrafico. Den e cumbre aki a participa 12 presidente di Latinoamericano y miles di persona na Iran ta celebra nan lider supremo nobo, pero Merca no ta di acuerdo cu e decision aki. Como tambe a confirma e morto di e di shete soldat Mericano cu a fayece na Kuwait y Saudi Arabia durante e atakenan di Iran. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Durante la cumbre denominada Escudo de las Américas, pues el presidente Donald Trump anunció una alianza regional militar para combatir los carteles del narcotráfico. Dijo que se trata de un problema de seguridad nacional que debe ser combatido con fuerza militar para erradicarlo. El encuentro contó con la participación de 12 presidentes latinoamericanos que fueron invitados por el mandatario estadounidense. Entre ellos estuvieron los presidentes de Argentina, El Salvador, Ecuador, Paraguay, Costa Rica, Panamá, República Dominicana y Honduras, además del presidente electo de Chile y la primera ministra de Trinidad y Tobago. La alianza se centra no solo en coordinar una estrategia regional contra los carteles del narcotráfico, sino también en la lucha contra las bandas criminales y la inmigración ilegal. Además, en fortalecer también la cooperación en seguridad y defensa entre los países aliados del hemisferio. Altos funcionarios del gobierno estadounidense, como el secretario de Estado Marco Rubio y Kristi Noem, que es ahora la enviada especial para el Escudo de las Américas, pues también participaron en la firma de esta alianza. Well, I think it is unfortunate. Everyone was waiting to see who would be the next supreme leader. Now we know. Former CIA Director General David Petraeus weighing in on the implications of Iran's selection of its new supreme leader. Mojtaba Khamenei is the second son of former Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, who was killed in the U.S. and Israel's opening strikes in the war. We assume that he will be a continuation of what his father was, which is a very hardline ideological cleric. President Donald Trump has said he would view Mojtaba Khamenei's elevation to supreme leader as, quote, unacceptable. Amid continuing strikes on Iran, Israel vowed Sunday to target whoever succeeded the late Ayatollah. Iran also continuing its strikes on Israel and other targets in the Middle East. Meanwhile, U.S. officials announced the death of another U.S. service member in the war. U.S. Central Command says the service member died from severe injuries received during Iran's initial attacks across the Middle East. This is the seventh U.S. service member killed in action during Operation Epic Fury. The announcement came just one day after the dignified transfer of the remains of the six other troops killed in the first days of the war with Iran. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba paso mesora ta sigui e programa Nos Aruba, bibo y directo for di Plaza Lio Boy Ku e kuater ganadornan di e festival Un Kanto pa Aruba su Himno i Bandera, Músika di Kaha i Òrgel i Grupo di Baile Folklóriko. Xiomara Evron huntu ku Edjean Semeleer tin tur e detayenan na kaminda pa selebrá diesocho di mart. Nos kier a kòrda nos televidentenan ku tur nos kontenidonan ta riba nos plataformanan sosial manera Facebook i Instagram, komo tambe nos página di YouTube. I kòrda bishitá nos página di wèpsait telearuba punto aw pa asina mira nos último notisianan komo tambe tur e shownan ku ta on demand. Pa kualkier sugerensia por laga un mensahe òf chat ku nos via WhatsApp icon riba e wèpsait. Nos kier a deseá bo felis anochi i te mañan ku Dios ke.